selamat pagi untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Chandra Marbun, NPM 17110062. Pertama-tama, marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas segala berkat-Nya kita masih diberikan kesehatan hingga pada saat ini. Yang saya hormati Ibu Roselina Nenggolan selaku dosen pengampu mata kuliah seminar Bahasa dan Sastra Indonesia. Judul proposal saya adalah Peningkatan Keterampilan Berdiskusi dengan Metode Cooperative Learning Tipe Jingsau pada Siswa Kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Bab 1, Latar Belakang Masalah. Diskusi merupakan metode untuk memecahkan suatu permasalahan dalam proses berpikir kelompok. Diskusi berlangsung apabila orang-orang yang berminat dalam suatu masalah khususnya berkumpul untuk mendiskusikannya dengan harapan agar sampai pada suatu penyelesaian atau penjelasan. Diskusi yang efektif itu tidak hanya sekedar berkumpul, tetapi pembentukan kelompok yang dinamis dengan sifat-sifat yang berbeda dengan sifat-sifat para anggotanya sehingga menghasilkan suatu penyelesaian terhadap suatu masalah tertentu. Dari pengertian di atas dapat disimpulkan bahwa berdiskusi adalah sebuah interaksi antara dua orang atau lebih yang bertujuan untuk membahas atau memperbincangkan topik tertentu. Dari topik inilah diskusi berkembang dan diperbincangkan yang pada akhirnya akan menghasilkan suatu pemahaman dari topik tersebut. Di dalam pelaksanaan berdiskusi pada siswa harus menguasai materi sehingga mampu dan terampil dalam melaksanakan diskusi. Keterampilan berdiskusi tidak hanya memperoleh begitu saja, tetapi harus dipelajari dan dilatih. Keterampilan berdiskusi yang baik dan dapat dimiliki dengan mengasah serta melatih seluruh potensi yang ada. Melalui pembelajaran diskusi, siswa diharapkan mampu menyelesaikan gagasan, ide, dan pemikiran kepada guru, teman, serta orang lain. Selain itu, berdiskusi juga mampu merangsang daya kritis, kreatif, inovatif, dan berani, dan lancar mengucapkan pendapat, tanggapan, maupun gagasan. Pada kenyataannya, keterampilan berdiskusi siswa di sekolah pada umumnya masih rendah. Terlihat siswa cenderung masih malu dan tidak percaya diri dalam mengungkapkan ide, pemikiran, bantahan, persetujuan, maupun pendapat di forum diskusi. Selain itu, kurang adanya kerjasama kegiatan diskusi hanya menjadi milik siswa-siswi yang aktif dan tidak semua siswa secara merata dapat mengungkapkan pendapatnya. Siswa yang biasa berbicara dengan orang lain belum tentu terampil berdiskusi. Keterampilan berdiskusi akan berhasil dan meningkat dengan menggunakan metode pembelajaran yang sesuai. Menentukan metode pembelajaran untuk meningkatkan keterampilan berdiskusi siswa diperlukan pemahaman yang mendalam mengenai materi yang disampaikan dan metode yang dikuasai. Ada beberapa metode pembelajaran kooperatif yang diterapkan oleh guru untuk mengajar berdiskusi, yaitu divisi, presentasi kelompok siswa, perlombaan permainan kelompok, dan jingsau. Salah satu dari metode pembelajaran kooperatif yang dipilih untuk meningkatkan keterampilan berdiskusi siswa adalah metode jingsau. Jingsau sangat cocok untuk melatih diskusi sebab dalam pelaksanaan metode jingsau, siswa mendapatkan kesempatan untuk saling membagikan ide-ide dan mempertimbangkan jawaban yang paling tepat. Selain itu, metode ini juga mendorong siswa untuk meningkatkan semangat kerjasama mereka. Hal ini terbukti dengan kurang lancarnya siswa dalam berbicara dan menyampaikan pendapat maupun tanggapan. Salah satu penyebab siswa tidak fokus dan kurang memperhatikan penjelasan guru. Selain itu, penggunaan metode mengajar yang kurang bervariatif dan kurangnya kegiatan berlatih, berbicara, dan berdiskusi juga menjadi salah satu penyebabnya. Sehingga hasil keterampilan siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik masih rendah jika dibandingkan dengan kelas 10 IPA. Oleh sebab itu, diperlukan metode yang dapat menarik minat dan semangat siswa agar para siswa dapat meningkatkan kemampuan berbicara dan berdiskusi tanpa merasa tertekan dan terbebani. Adapun salah satu metode yang digunakan untuk meningkatkan keterampilan berdiskusi siswa adalah metode jingsau.
Metode jigsaw ini dipilih untuk meningkatkan proses dan hasil keterampilan berdiskusi siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Karena memang sebelum guru yang terkait dengan bidang studi bahasa sastra Indonesia belum pernah menerapkan metode jigsaw khususnya dalam pembelajaran keterampilan berdiskusi. Dengan menerapkan metode jigsaw ini dapat meningkatkan proses keterampilan berdiskusi siswa, dapat menciptakan suasana diskusi menjadi aktif. Siswa tidak merasa malu-malu lagi untuk mengungkapkan idenya, gagasan, dan pendapatnya. Siswa menjadi lebih berani untuk berbicara dan memberikan kesempatan pada siswa untuk saling membagi ide-ide dan mempertimbangkan jawaban yang paling tepat, serta dapat meningkatkan hasil keterampilan berdiskusi siswa, sedangkan guru dapat lebih mudah dalam membimbing siswa. Dengan adanya metode pembelajaran jigsaw ini, diharapkan dapat menjadi salah satu upaya mengatasi permasalahan para siswa dalam menumbuhkan keberanian mengungkapkan pendapat. Metode jigsaw ini juga diharapkan dapat mengatasi masalah yang terjadi di kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik yang terkait dengan rendahnya keterampilan berbicara, khususnya berdiskusi dalam menyampaikan ide, gagasan, dan pendapat. Ruang lingkup masalah. Berdasarkan identifikasi masalah, terdapat berbagai permasalahan yang cukup bervariasi. Agar penelitian ini lebih berfokus, perlu adanya pembatasan masalah. Oleh karena itu, penelitian ini dibatasi pada permasalahan bagaimana cara meningkatkan proses pembelajaran dan keterampilan berdiskusi siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik dengan menggunakan metode jigsaw, dan bagaimana cara meningkatkan hasil keterampilan berdiskusi siswa kelas 10 SMA Negeri 1 Sidamanik dengan menggunakan metode jigsaw. Pembatasan masalah tersebut dipilih terkait dengan adanya masalah, yaitu sulitnya siswa menentukan ide atau gagasan saat berdiskusi di depan kelas, kurangnya keberanian, siswa masih takut dan gugup, serta rendahnya keterampilan berdiskusi siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Rumusan masalahnya berdasarkan pembatasan masalah, maka rumusan masalah dalam penelitian ini adalah bagaimana cara meningkatkan pembelajaran keterampilan berdiskusi melalui metode jigsaw pada siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Tujuan penelitian. Dari hasil rumusan masalah di atas dapat ditentukan tujuan penelitian adalah untuk meningkatkan pembelajaran keterampilan berdiskusi melalui metode jigsaw pada siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Manfaat penelitian. Penelitian ini diharapkan tidak hanya sebagai pelaksanaan tugas akhir saja, tetapi diharapkan memberikan manfaat. 1. Memberikan masukan teori dalam pelaksanaan pembelajaran keterampilan berbicara dan berdiskusi, khususnya pada siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Yang kedua, memberikan masukan metode dan pembelajaran keterampilan berdiskusi, khususnya pada siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamanik. Yang ketiga, guru dalam upaya meningkatkan mutu pengetahuan dan pengelolaan pembelajaran keterampilan berdiskusi sebagai aspek pembelajaran bahasa dan sastra Indonesia. Definisi istilah. 1. Peningkatan dalam penelitian ini diartikan sebagai suatu perubahan keadaan tertentu menjadi keadaan yang lebih baik. Yang kedua, berdiskusi adalah cara penguasaan isi pembelajaran melalui wahana tukar pendapat berdasarkan pengetahuan dan pengalaman yang diperoleh dengan memecahkan suatu masalah. Yang ketiga, metode jigsaw adalah teknik pembelajaran kooperatif di mana siswa bukan guru yang memiliki tanggung jawab lebih besar dalam melaksanakan pembelajaran. Tujuan dari jigsaw adalah untuk mengembangkan kerja tim, keterampilan belajar kooperatif, dan menguasai pengetahuan secara yang tidak mungkin diperoleh apabila mereka mencoba untuk mempelajari semua materi sendirian. Bab 2. Kajian kepustakaan. Yang pertama yang dibahas yaitu pengertian diskusi. Diskusi adalah suatu percakapan yang terarah yang terbentuk pertukaran pikiran atau dua orang atau lebih secara lisan untuk mendapatkan kesempatan atau kecocokan dalam usaha memecahkan masalah yang dihadapi.
Semi 192 halaman 10. Wiyanto 2000 halaman 1 menyatakan bahwa kata diskusi berasal dari bahasa Latin discussion atau diskusi, yang berarti memeriksa, memperbincangkan, membahas. Dalam bahasa Inggris dipakai kata discussion yang berarti perundingan atau pembicaraan. Dalam bahasa Indonesia sebagai istilah, diskusi adalah proses bertukar pikirnya antara dua orang atau lebih tentang suatu masalah untuk mencapai tujuan tertentu. Istilah diskusi mencakup 3 unsur pokok, yaitu dilakukan oleh 2 orang atau lebih, ada masalah yang menjadi pokok pembicaraan, ada tujuan yang hendak dicapai. Kegiatan berdiskusi baru terwujud bila dilakukan oleh kelompok orang. Suatu kelompok merupakan keseluruhan atau keutuhan yang sifatnya berbeda dengan sifat masing-masing anggotanya. Kegiatan diskusi selalu diwarnai tanya jawab antara peserta diskusi. Hal ini memberikan kesempatan seluas-luasnya kepada peserta untuk menyampaikan pendapat, menambahkan bukti dan alasan, menolak suatu gagasan, memberikan tanggapan dan saran, dan partisipasi aktif lainnya. Dengan demikian, kalau kegiatan diskusi ini menghasilkan kesimpulan atau kesempatan, itu merupakan hasil pemikiran bersama. Tarigan 2008 halaman 40. Metode Jigsaw. Slapin dalam Isjoni 2010 halaman 15 mengungkapkan bahwa cooperative learning adalah suatu model pembelajaran di mana sistem belajar dan bekerja dalam kelompok kecil yang berjumlah 4-6 orang secara kolaboratif sehingga dapat merangsang siswa lebih berani dalam belajar. Lee dalam Isjoni 2010 halaman 16 mengungkapkan bahwa cooperative learning dengan istilah pembelajaran gotong royong, yaitu sistem pembelajaran yang memberi kesempatan kepada peserta didik untuk bekerja sama dengan siswa lain dengan tugas-tugas terstruktur. Dari pendapat di atas dapat disimpulkan bahwa cooperative learning adalah suatu model pembelajaran yang digunakan untuk mewujudkan kegiatan belajar mengajar sehingga berpusat kepada siswa, terutama untuk mengatasi permasalahan yang ditemukan oleh guru dalam mengatasi belajar siswa yang tidak dapat bekerja sama dengan orang lain, siswa yang agresif dan tidak peduli pada yang lain. Berdasarkan pengertian tersebut, maka dalam pembelajaran dengan menggunakan model cooperative learning, pengembangan kualitas diri siswa, terutama aktivitas siswa, dapat dilakukan secara bersama-sama. Suasana belajar yang berlangsung dalam interaksi saling percaya, terbuka dan rileks. Suasana belajar yang berlangsung dalam interaksi saling percaya, terbuka dan rileks di antara anggota kelompok memberikan kesempatan bagi siswa untuk memperoleh dan memberikan masukan di antara mereka untuk mengembangkan pengetahuan, sikap, nilai, moral, serta keterampilan yang ingin dicapai dalam pembelajaran. Dari pendapat di atas dapat disimpulkan, aplikasi penerapan metode Jigsaw dalam pembelajaran keterampilan berdiskusi siswa kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamani adalah sebagai berikut. 1. Guru memberikan bahan pembelajaran yang akan diberikan menjadi beberapa bagian sub-sub topik. Yang kedua, sebelum bahan pembelajaran diberikan, guru memberikan pengenalan mengenai topik yang akan dibahas dalam bahan pelajaran untuk hari itu. Yang ketiga, guru membagi siswa dalam kelompok belajar kooperatif yang terdiri dari 6 kelompok heterogen dengan bentuk tempat diskusi yang sederhana, yaitu pola tempat diskusi kelompok membundar. Anggota tim atau kelompok pakar ahli, siswa ini bekerja sama untuk menyelesaikan tugasnya dalam belajar menjadi ahli dalam subtopik kegiatan dan merencanakan bagaimana mengajar subtopik bagiannya kepada anggota kelompok semula atau kelompok heterogen. Yang berikutnya, siswa tersebut kembali ke kelompok masing-masing
dalam subtopiknya dalam mengajarkan informasi penting dalam subtopik tersebut kepada temannya. Ahli dalam subtopiknya juga bertindak serupa, sehingga seluruh siswa bertanggung jawab untuk menunjukkan penguasaan terhadap seluruh materi yang ditugaskan oleh guru. Dengan demikian, setiap siswa dalam kelompok harus menguasai topik pembelajaran secara keseluruhan. Berikutnya, setelah selesai berdiskusi, kelompok semula kemudian secara bergantian dari setiap kelompok mempresentasikan kesimpulan dari topik yang dibahas di depan kelas. Berikutnya, siswa dari kelompok lain boleh mengajukan pertanyaan, pendapat, atau gagasan. Selanjutnya, guru memberikan kesimpulan dan memberikan soal untuk dikerjakan siswa agar dapat diketahui sejauh mana keterampilan berdiskusi itu meningkat. Dari beberapa penelitian menunjukkan bahwa metode pembelajaran tipe Jingsa itu memiliki dampak yang positif, sehingga kegiatan belajar mengajar yaitu dapat meningkat aktivitas guru dan siswa selama pembelajaran dan meningkatkan minat siswa dalam mengikuti pembelajaran berikutnya. Selain itu, pembelajaran kooperatif Jingsa ini merupakan lingkungan belajar di mana siswa belajar bersama dan suatu kelompok kecil yang heterogen untuk menyelesaikan tugas-tugas pembelajaran. Siswa melakukan interaksi sosial untuk mempelajari materi yang diberikan kepadanya dan bertanggung jawab untuk menjelaskan kepada anggota. Dengan adanya metode pembelajaran Jingsa ini diharapkan dapat menjadi salah satu upaya mengatasi permasalahan para siswa dalam menumbuhkan keberanian untuk mengungkapkan pendapat. Metode Jingsa ini juga diharapkan dapat mengatasi masalah yang terjadi di kelas 10 IPS SMA Negeri 1 Sidamani yang terkait dengan rendahnya keterampilan berbicara, khususnya berdiskusi dalam menyampaikan ide, gagasan, dan pendapat. Bab 3. Metode penelitian. Jenis penelitian dan rancangan penelitian. Ari Kunto 2010 halaman 57 menyatakan bahwa penelitian tindakan kelas atau PTK adalah penelitian yang dilakukan oleh guru bekerja sama dengan peneliti atau dilakukan oleh guru juga sendiri yang bertindak sebagai peneliti di kelas atau di sekolah tempat ia mengajar dengan penekanan dan penyempurnaan atau peningkatan proses dan praktis pembelajaran. Penelitian tindakan kelas termasuk penelitian kualitatif walaupun dibantu oleh data bersifat kuantitatif. Dalam uraian penelitian menggunakan metode deskriptif, Ari Kunto 2010 halaman 16, penelitian tindakan kelas terdiri dari 4 unsur, yaitu perencanaan atau planning, tindakan atau action, ketiga pengamatan atau observasi, dan keempat refleksi. Populasi. Sugiono tahun 2019 halaman 297 menyatakan populasi diartikan sebagai wilayah generalisasi yang terdiri atas objek atau subjek yang mempunyai kualitas dan karakteristik tertentu yang diterapkan oleh peneliti untuk dipelajari dan kemudian ditarik kesimpulan. Penelitian ini menggunakan penelitian tindakan kelas, yakni dengan menggunakan siklus 1 dan siklus 2. Populasi pada penelitian tindakan kelas pada siswa kelas 10 IPS 1 sebanyak 34 siswa dan 10 IPS 2 sebanyak 32 siswa dari jumlah seluruh siswa 66 siswa. Sampel dan penarikan sampel. Ari Kunto tahun 2014 halaman 174 menyatakan bahwa sampel adalah sebagian atau wakil populasi yang diteliti. Dalam penelitian ini, peneliti melakukan atau mengambil secara kelompok. Maka peneliti menentukan sampel sebanyak 2 kelas atau 2 kelompok. Pada siswa kelas 10 IPS 1 sebanyak 34 siswa dan kelas 10 IPS 2 sebanyak 32 siswa sebanyak 32 siswa. Jadi jumlah seluruh siswa 66 siswa. Teknik penarikan sampel.
Jalannya penelitian tindakan kelas siklus 1. Pelaksanaan tindakan dalam siklus 1 meliputi apersepsi, proses pembelajaran, dan evaluasi. Tindakan yang dilakukan oleh peneliti adalah melaksanakan pembelajaran diskusi di dalam kelas dengan melalui metode jigsaw. Tahap ini terwujud dalam bentuk proses pembelajaran yang dilaksanakan guru dan siswa. Kegiatan ini merupakan tahap pelaksanaan pembelajaran diskusi pada buku dengan melalui metode jigsaw. Pada tahapan ini, hal-hal yang dilakukan peneliti adalah: 1. Guru menjelaskan materi tentang pengertian diskusi. Yang kedua, guru menyampaikan langkah-langkah pembelajaran menggunakan metode jigsaw. Yang ketiga, siswa mendengarkan penjelasan guru. Yang keempat, siswa diminta berkelompok menjadi 5 kelompok yang selanjutnya disebut kelompok asal. Yang kelima, masing-masing anggota berkelompok mendapat tugas menjadi ahli suatu unsur intrinsik tertentu. Yang keenam, siswa dengan tugas yang sama berkelompok menjadi kelompok ahli. Yang ketujuh, siswa menemukan teori menulis resensi pada buku secara berdiskusi dalam kelompok ahli. Yang kedelapan, siswa kembali pada kelompok asal dan menjelaskan hasil temuan dengan kelompok ahli. Yang kesembilan, guru membagikan buku yang akan diresensi kepada masing-masing siswa. Yang kesepuluh, siswa melakukan diskusi di kelas secara individual. Yang ke-11, guru memberikan masukan tentang kekurangan-kekurangan yang masih ada. Yang ke-12, guru dan siswa menyampaikan materi pembelajaran yang disampaikan. Pada tahapan ini, peneliti melakukan analisis hasil tes, hasil observasi, hasil jurnal, dan hasil wawancara yang telah dilakukan. Hasil analisis ini digunakan untuk mengetahui tindakan-tindakan yang dilakukan oleh siswa selama proses pembelajaran. Sebanyak 20 siswa atau sekitar 50% dari 30 siswa masih memperoleh nilai di bawah 70, sedangkan nilai rata-rata siswa hanya 68,92 dari kelas 10 IPS 1. Beberapa siswa masih terlihat kurang antusiasis dalam mengikuti pembelajaran berdiskusi di dalam kelas melalui metode jigsaw. Selama proses pembelajaran, beberapa siswa tampak pasif dan tidak memperhatikan penjelasan yang disampaikan oleh guru. Selain itu, ada beberapa siswa yang terlihat berbicara dan mengganggu temannya pada saat pembelajaran berlangsung. Siklus 2, tindakan pada siklus 2 merupakan perbaikan dari siklus 1. Tindakan ini difokuskan pada hal-hal yang penting bagi peningkatan berdiskusi dalam kelas. Pelaksanaan tindakan pada siklus 2 hampir sama dengan siklus 1, yakni tahap pendahuluan, inti, penutup. Penelitian mengamati yang dilakukan terhadap semua perubahan dan sikap selama proses pembelajaran berlangsung. Pada siklus 2, peneliti memberikan perhatian yang lebih terhadap siswa yang belum baik dan bersikap pada proses pembelajaran, sehingga adanya peningkatan hasil tes dan perilaku siswa dalam mengerjakan tugas dan kreatif siswa dalam bertanya dan menjawab pertanyaan. Peneliti juga melakukan pengamatan terhadap siswa dengan menggunakan pedoman observasi dan melakukan pemotretan selama proses pembelajaran. Penelitian melakukan wawancara di luar jam pembelajaran, terutama kepada siswa yang mendapatkan nilai tertinggi dan nilai rendah, dengan tujuan untuk mengetahui tanggapan siswa terhadap kegiatan pembelajaran. Teknik analisis data. Teknik kuantitatif. Teknik kuantitatif dipakai untuk menganalisis data kuantitatif yang diperoleh dari hasil diskusi dari dalam kelas pada siklus 1 dan siklus 2. Analisis data tes secara kuantitatif dilakukan dengan merekap skor rata-rata kelas dan menghitung persentase skor rata-rata kelas dan menghitung persentase siswa dinyatakan berhasil melakukan pembelajaran keterampilan menulis resensi pada buku apabila nilai yang diperoleh sesuai dengan target yang telah ditentukan. Target nilai ketentuan dalam penelitian ini sebanyak 70. Keberhasilan klasikal adalah
Siswa mencapai nilai 70, sedangkan setidaknya berjumlah 70% jumlah seluruh siswa yang diteliti. Hasil perhitungan nilai siswa yang masing-masing tes ini kemudian dibandingkan, yaitu antara siklus 1 dan siklus 2. Hasil ini akan memberikan gambaran mengenai persentase pertimbangan keterampilan menulis resensi pada buku dengan melalui metode jigsaw. Teknik kualitatif. Teknik kualitatif dipakai untuk menganalisis data kualitatif yang diperoleh dari data non-tes, yaitu data observasi, wawancara, jurnal, dan dokumentasi. 1. Intensif atau tidaknya proses penumbuhan minat siswa untuk terampil menulis resensi pada buku. Yang kedua, kondusif atau tidaknya proses berdiskusi dalam kelompok ahli untuk menemukan materi menulis resensi pada buku. Yang ketiga, kondusif atau tidaknya proses diskusi dalam kelompok asal untuk menyampaikan temuan tentang materi menulis resensi pada buku. Yang keempat, intensif atau tidak proses evaluasi dalam menulis resensi pada buku. Yang kelima, reflektif atau tidaknya suasana saat kegiatan refleksi akhir pembelajaran sehingga siswa bisa menyadari kekurangan saat proses pembelajaran dan mengetahui apa yang akan dilakukan setelah proses pembelajaran. Data yang diperoleh dari hasil tes siklus 1 dan siklus 2 digunakan untuk mengetahui perubahan perilaku siswa dalam pembelajaran berdiskusi dengan menggunakan metode jigsaw. Schedule pelaksanaan penelitian, kegiatan persiapan penelitian, perencanaan, pelaksanaan siklus 1, pelaksanaan siklus 2, pengolahan dan analisis data, penulisan laporan hasil analisis. Waktu penelitian, kegiatan 1. Persiapan penelitian. Waktu penelitian minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat, bulan Januari. Perencanaan bulan Februari di minggu pertama. Pelaksanaan siklus 1, siklus 2, dan pengelolaan dan analisis data serta penulisan laporan hasil analisis dilakukan di bulan Februari di minggu kedua dan 3 dan 4. Demikianlah hasil presentasi proposal saya. Jika ada kata-kata yang salah, saya mohon maaf. Semoga teman-teman dapat memahami apa yang saya sampaikan. Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih.